Нохчийн къоман Ӏадаташ, малхбале, малхбузе, Делан халкъана юкъахь уггар тоьлла Ӏадаташ дуй те, уггар хаза Ӏадаташ дуй те аьлла, эцу тайпана Ӏадаташ вай нохчийн къоман Ӏадаташ. Бусалба дин дохадеш ца хилчахьана, эцу Ӏадатех долуш долу хӀума вайна леладан магош дара. Бусалба динца догӀуш догӀу, ахьа а дуьйш, бусалба динца догӀуш долуш долу, мегар долуш долу хӀума дохадеш долу Ӏадате леладан. ТӀаккха вай адам Казахстане дӀадогӀучу хенахь, дӀадогӀа а дина, вай баккхийчара хьадийцина долуш долу хӀума ду иза. Вагонаш чохь чуьра ахь биса йиш йоцуш, уьш цхьа наггахь йолуш йолчу метте кхаъ лаа, ма лаа, иштта и хӀумане сатуьйсуш, поезд сецаш, и хӀума хуьлу бахара. Иза йоцучу меттигаш хилла дуккха болуш нах, йоцуш а ю бахара, цхьа наггахь йолчу меттехь, иштта кхалларлой хӀума до бохура, цхьа наггахь йолчу метте, вай массарна ницкъ а ца лора иза. Эцу тайпана гатонехь уьш болуш, эцу тайпана халонехь болуш, бала сингаттам коьрта чу беачу заман чохь гӀиллакх, гӀуллакх, хьан дегӀо са даӀара ша мел долу хӀума дӀадолу. Юучун чам дӀаболу. Массо а хӀуманна хьан дегӀе бала беача, эцу тайпана бале кӀелахь болушехь, гатонехь болушехь, гӀиллакхах ца бохуш, гӀуллакхах ца бохуш, Ӏадатах ца бохуш, динах ца бохуш, хьан цӀа бирзина вай нах. АлхьамдулиллахӀ, хӀинца Далла хастам бан безаш ду хӀокху ниӀмат тӀехь вай долуш. ХӀокху ниӀмат тӀехь долуш вай, хӀокху партона тӀехь долуш вай гӀиллакх доьхна хилча, Ӏадаташ дицдеш хилча, и санна долу хӀума доьшуш чӀогӀа и дагна новкъа а ду, ла хала а ду-кх. АллахӀ Дала массо а белхан тӀаьхье беркате йойла-кх. Дала ийман чохь кхиабойла вай кегийнаш а, вай Дала ийман чу нисдойла, Дала тӀаьхье беркате йойла-кх.